anthu ena amaona ngati kuti madrasa munthu akamayamba kuphunzira ndeti ayambe alif ba ta tha et ya akatero ndikuti ayambe kubwera kuwerenga Qur'ani mujuzu amma basa akatero aziphunzira zokhuza swala akatero aphunzire za swaumu ndi zina zotero kasambidwe za udhu choncho eti amene osimadrasa amene mtumiki adayamba kuphunzitsa mtumiki wa Allah amayamba kaye kuwaphunzitsa anthu nkhani ya chani ya chikhulupiriro amayamba kuwaphunzitsa kaye anthu nkhani ya chikhulupiriro ndipo samapupuluma kuti anthu amalize kuwerenga kaya masura ena yake ayi koma kuti amayamba kuwaphunzitsa anthu aja nkhani ya iman malingana ndi mmene hadithi ya Jundub ibn Abdullah ikufotokozera kunena kuti kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu fityanun hazawira fata'allamna al-iman choncho kwa yeyo mtumikiyo tidaphunzira nkhani ya iman qabila an nata'allama al-Qur'an tisada yambe kuphunzira za Qur'ani ndiye thumma ta'allamna al-Qur'an pambuyo pophunzira za imani zija tidaphunzira tsopano nkhani yokhudza Qur'ani tidaphunzira mu Qur'ani motsopano malamulo kuphunzira kuloweza masura ndi zina zotero ndiye ataphunzira Qur'ani ija fazdadna bihi imana Qur'ani ija idawonjezeranso chikhulupiriro chawo pambuyo poti aphunzira za imani zija kenako ndikuphunzira Qur'ani ijanso idawonjezeranso imani yawo ija ndi akufotokoza zimene zimachitika mu nthawi yathu ino kunena kuti wa innakumul yawm koma tsopano inuyo mu nthawi inuyo asilamu mu nthawi ino tata'allamuna alquran mukumayamba kayo kuphunzira chani Qur'ani mukumayamba kayo kuphunzira Qur'ani qabila an tata'allamul iman musana yambe kuphunzira nkhani yokhudza chani imani kusonyeza kuti uyu sahaba amatiunikira njira yoyenerera yopezera maphunzironso otani oyenerera chifukwa chani mtumiki amaphunzitsa imani asanayambe kuphunzitsa Qur'ani nkhani ya Qur'ani ndi chinthu chimene chili chachikulu kwambiri Qur'ani ndi chinthu chachikulu chimene sichingakhazikike kupatulako pamalo pamene palipotani polimba Qur'ani singakhazikike kupatulako pamalo pamene palipotani polimba ndiye kuti pamalopo palimbe munthu akuyeneka kaya aphunzire kaya za chikhulupiriro tikumvana eti ndiye inuyo musaone kuchedwa tikayamba nkhani yokhudza imani ndipo muchitenge kuti ichichi ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa tikutsatira njira imene mtumiki wa Allah madalitso ndi mtendere zipite kwa iye adayigwiritsira ntchito tikaona mu nthawi yathu ino makamaka ku Malawi kuno asilamu tikukhala ndi anthu omwe ali azipembedzo zosiyanasiyana ena manebazi athu nda Khristu enanso kumene azibale athu nda Khristu ngati timagwira ntchito ena amene timagwira nawo ntchito nda Khristu mwachidule tazunguliridwa nda Khristu zasiyana ndi dziko limene munthu akukhala pamodzi ndi asilamu anzake ndiye kuti nthawi zambiri chikhalidwe chimene amachidziwa chimakhala chachani chachisilamu koma pa chifukwa chonena kuti tazungulidwa ndi anthu amene ali achikhristuwa ndipo anthu amene wawa ali ndi zipembedzo zawo zichitochito zawo zikupangitsa kuti ambiri mwa ifeyo asilamu tisazindikire chikhulupiriro chathu chenicheni chimene Allah subhanahu wa ta'ala adatipatsa asilamu ambiri chikhulupiriro chathu chenicheni sitikuchidziwa ndiye pa chifukwa chimenechi anthu sitikulabadira za kutsatira njira yowongoka imene mtumiki wa Allah mtendere madalitso zipite kwa iye pamodzi ndi ophunzira ake amene ali maswahaba adayenda tilimodzi pamene kwete ndiye pamene msilamu akupembedza Allah subhanahu wa ta'ala aonetsetse kuti chikhulupiriro chake mwa Allahyo ndi cholondola koma chikhulupiriro chake mwa Allah chikakhala kuti ndi chosalondola zimakhalanso zosavuta kuti munthu uja agwire ntchito mosalondola chifukwa amaona ngati kuti akupanga zinthu zolondola pamene akupanga zinthu zolakwitsa poyesa kuti iyeyo muchikhulupiriro mwakemo zimene akupanga zonso ndi zotani ndi zolondola
padali mau amene adayankhula Ibn Qayyim amati Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Uyu ni mmodzi mwa masheikh amene adaphunzira bwino mbuyomo, ndipo adayankhula mau omwe inu ndine lero lino tikuyeneka kuti tawagwiritsire ntchito, kunena kuti wama ahsana ma qala Abu Muhammadin Abdurrahman ibn Ismaila al-ma'ruf bi Abi Shama. Taona ni mau abwino awa kapena tamvani mau abwino awa amene adayankhula Abu Muhammad kuyankhula kwa Abu Shama, kunena kuti chani, haithu jaa al-amru biluzumil jamaa, chitabwera chilamulo choti munthu agwiritse jamaa. Chitabwera chilamulo choti munthu agwiritse jamaa, chilamulo chimene chanapereka ndi mtumiki kumuza Hudhaifa ibn al-Yaman. Ndiye mtumiki anamuza Hudhaifa kuti iweyo Hudhaifa ugwiritse jamaa ya Islamu. Ndiye anthu ambiri amona ngati jamaa ndiye kuti ndi gulu la anthu eti. Tikamati pa jamaa tikaswalire pa jamaa ndiye tikaswalire pa gulu. Koma mtumiki mene ankafotokoza kuti inuyo mugwiritse jamaa, chimene amatanthauza falmuradu luzumul haqqi wattiba'uhu, amatanthauza kugwiritsa chilungamo ndi kumachitsatira. Zimene mtumiki amatanthauza ndi kugwiritsa chilungamo komanso kumachitani, kumachitsatira. Wa in kana almutamassiku bihi qalila wal mukhalifu lahu kathira, zingakhale kuti amene achigwiritsa chilungamocho ndi anthu ochepa, ndipo amene akuchinyoza chilungamocho ndi anthu ambiri. Koma inuwebe mutani kugwiritse ntchito chilungamo, inuwe chilungamocho muchigwire nji, musachisiye. Pa dziko lapansi pano pala asilamu ambiri. Ndiye ndipereke chitsanzo. Titenge kuti pala asilamu okwanira 100. Pala asilamu okwanira ngati 100. Ndipo asilamu amene wa 100 amenewa, asilamu okwanira 80. Asilamu okwanira 80 akumapita kwa abusa ndi kumakapemphera kumene kucha, kapena ndi kumakawapempherera. Asilamu okwanira ngati 80. Ndiye pala asilamu 20 amene sakumapita kwa abusa kukapemphereredwa kumeneko. Pakati pa magulu a asilamu awiriwa, jamaa ndi iti? Pakati pa asilamu 80 amene akupita kwa abusa kumakapemphereredwa ndi asilamu 20 amene sakumapita kumeneko kwa abusa, amene ali jamaa ndi ati? 28. Pachifukwa chonena kuti iwo akutsatira cha chilungamo, 20 wakutsatira chilungamo, pamene 80 wa ndi ambiri koma akutsatira chani? Zabodza. Ndi liwu la jamaa sili kutanthauza kuti kumene kuli gulu la mbiri, koma zikutanthauza kumene kuli chani? Chilungamo. Kumene kuli chilungamo ndiye kumene mtumiki akunena kuti kumeneko mukugwiritse, musakusiye, mukutsatire ngakhale kuli anthu ochepa. Koma uku kumene kuli anthu ambiriku musakutsatire chifukwa cha kuchuluka kwa chani? Kwa anthu ya. Ndiye alipo ena amene amanena kuti aya ife titsatira kwa anthu ambiriko chifukwa anthu ambiri sangasocheretsane iya. Anthu amayankhula mawu amene eti kuti anthu ambiri sangasocheretsane, zimenezo sizolondola. Chifukwa anthu ambiri amatha kusocheretsana ngati sakutsatira chani? Sakutsatira chilungamo. Ndiye muona kuti akupitiriza Abu Muhammadi kumpatsa malangizo Abu Shama kunena kuti lianna alhaqa, chifukwa tu tamva iwe Abu Shama, chilungamo ichi huwa alladhi kanat alayhi aljama'atu alula, ndi chimene adachigwiritsa jamaa yoyambirira min ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhu, munthawi ya mtumiki, kuyambira mtumikiyo komanso ni masahaba ake, ngakhalenso masahaba ake watamwalira, masahaba onse anagwiritsa chani? Chilungamo chimenecho. Ndipo inuyo musayangane wala tanzuru ila kathrati ahli albatil ba'dahum, musayangane za kuchuluka kwa anthu amene anabwera ndi bodza pambuyo pa iwowa. Tisaone kuchuluka kwawo, koma tiyangane zimene mtumiki pamodzi ndi ndani?
ndi ophunzira ake adatisiyira chifukwa kumeneko koko kumene kuli chani kumene kuli jamaa tikumvana pamene kweti ndiye tiona kuti munthawi inoyi anthu akumangotsatira kumene kuli chigulu anthu akaona kuti wina aliyense akuchita akumachitenga ngati chimene chijacho ndi chisilamu komanso chifukwa chonena kuti akuchita anthu odziwika amene ali ndi mayina awo anthu akumatenganso kuti chimene ndi chani ndi chisilamu sakumafufuza kuti inde odziwikawo ndi awo koma kodi chimene akuchitacho ndi chimene mtumiki adatiphunzitsa kapena chimene akuchita anthu ambiricho ndi chimene mtumiki adachisiya ndiye choyambirira munthu akamaphunzira komanso akamachita zinthu mu chisilamu aone zimene mtumiki wasiya komanso atsatire zimene mtumiki watani watisiyira komanso makamaka aone muzimene maswahaba adachita chifukwa iwowo ndi amene adali anthu opambana kwambiri kuposa wina aliyense pambuyo pa mtumiki tikaona mkuyankhula kwake al-Hasan al-Basri akufotokoza kuti fa inna ahla sunna kanu aqalla an-nasi fima madha ndithudi anthu amene amamutsatira mtumiki adali ochepa kadali kagulu kochepa mu mbado umene wapitawo kapena kuti mu anthu amene apita mbuyo uyu Hasan al-Basri adali ophunzira wa maswahaba ndiye tikaona maswahaba sana li mamiliyoni maswahaba anali masauzande ochepetsetsa kwambiri anali masauzande otani ochepetsetsa kwambiri pamene lero lino asilamu alipo mabiliyoni twete ndiye muona kuti maswahaba adali kagulu kochepa komanso wahum aqallu nnasi fima madha anthu otsatira sunna adzakhalanso ochepa mu nthawi imene tikukhala ino adzakhalanso ochepa chifukwa ambiri mwa anthu azidzangotsatira chani chigulugulu sazidzatsatira njira yeniyeni yoyenerera ndiye tikupitiriza kunena kuti cholinga cha kuyambira kumayambiriro kwa maphunziro athu tikufuna tiyende mmene mtumiki ankayendera pamodzi ndi ndani ndi maswahaba ake tisaone kuchedwa kuti ayayi ifeyo tinapita ku madrasa koma sadatiphunzitseko Qur'ani kuwerenga yayi kapena tinapita ku madrasa kumeneko sitinamvepo akutuza zoti tanenani dua iyi chifukwa zimenezo tikhoza kuziloweza koma ngati sitizidziwa tanthauzo lake komanso ngati sitizidziwa chifukwa chopangira maduawo komanso ngati sitidziwa ndondomeko yakapangidweso ka maduayo ndekuti tidzapanga zinthu tidzaloweza zinthu koma zosatipindulitsa tikumvana eti maswahaba alipo amene adamwalira koma Qur'ani sadayiloweza anangoloweza masura ochepa tinene kuti amene akalowa ku jahannam pali maswahaba amene sadaloweze Qur'ani yonse alipo ndithu ambiri chifukwa Qur'ani inkatsikabe mtumiki ali moyo mpaka nakufikira maayati omalizira amene maaya omalizirawo adatsika maswahaba ena atatani atamwalira kodi tinene kuti maswahaba amene adamwalira asanaloweze Qur'ani yonseyo amene akalowa ku moto ayi amene sakalowa ku moto chifukwa chani ntchito zawo ndi zimene zitakalowese ku janna osati kuloweza kwawo kwa Qur'ani mandipeza zimaheti kusonyeza kuti munthu musamusirire chifukwa oloweza Qur'ani yani koma musirire ntchito zake zimene akuchita zomwe zikugwirizana ndi chani ndi Qur'ani ija ngakhale atakhala kuti waloweza maaya ochepa koma iye uja ngati akutsatira mtumiki akuswali kasanu pa tsiku iye uja akuzitalikitsa ku zonse za uchimo ndikuntenga munthu wina kumikapo amene waloweza Qur'ani yonse akumaswali modumpha akumachita zinthu za uchimo pakati pa awiriwo amene atakapulumuke ndi uti amene sanaloweze Qur'ani koma akuchita chani ntchito zimene chisilamu chalamula ndiye madrasa sikuloweza Qur'ani yayi mwamvetsetsa eti tikati madrasa ndikuphunzira kwambiri nkhani yokudza chikhulupiriro chifukwa chikhulupirirocho ndi chimene chimatulutsa zipatso zabwino osati kuloweza Qur'ani yayi fa Qur'ani ija tikunena kuti ikafika pamalo pamene chikhulupiriro chake chili chofewa ndikuti Qur'ani ija simakhazikika titenge mmene zimakhalira nyumba
ngati foundation yake yamangidwa mosalimba nyumba ija olokugwe kamvula kena kake mapezeka zoti atani yagwa koma munthu amene waononga cement matumba ambiri kumanga foundation yolimba waononga nthawi matumba ndi mphamvu kumanga chani foundation yolimba nyumba imeneyo lokutabwera chivomerezi cha mtundu wanjo lokutabwera madzi osefukira mwa mtundu wanjo nyumba imene singakokoloke chifukwa chani foundation yake anachedwa nayo kuti ayilimbitse nde ifeso tichedwe pa foundation ipo tithirepo cement wambiri pamene tilimo zetu chabwera ndiye tikaona munthawi yathu ino tipeza kuti kwachuluka asilamu amene akumangopanga zinthu mu chisilamu potengera mmene iwo aonera mmene iwo akuti pakumobera chichewa kumata mmene waimverera munthu ndiye pakukhala asilamu ena ake amene akumapanga zinthu mu chisilamu malingana ndi mmene iwo achimverera chisilamucho ndiye aliyense akumangochita zimene iwo waziona kuti zimuthandiza koma zimene zizindi zolakwika kulakwika kwake kuli pati pali mawu amene adayankhula Abu Mudhaffar As-Sam'ani uyu ndi mmodzi mwa anthuso amene adalipo mbuyo mwathumu adalembanso buku lake limene lilodziwika imachedwa kuti Tafsiri As-Sam'ani ndi mabuku ena analinso munthu ophunziranso ndithu wotsatira sukulu ya Imamu Ash-Shafi'i ndi adayankhula mawu kuwapasa ophunzira ake kuwauza kuti wa'lam zindikirani inuyo ndiye mawu amene wakupita kwa inenso ndi inu nomwe zindikira anna fasla ma bainana wa baina al-mubtadi'a huwa mas'alatu al-aql kusiyana kwathu ifeyo anthu amene tili otsatira sunna amene tilipo ochepafe poyerekeza ndi anthu amene amangochita zinthu mu chisilamu malingana ndi mmene iwo aonera kusiyana kwathu kwagona pa nkhani yakagwiritsidwe ntchito ka ubongo wawo kagwiritsidwe ntchito kachani ka ubongo wawo fa innahum chifukwa iwo anthu amene amagwiritsidwa ntchito ubongo wawo assasu dinahum ala almaaquli achigoneka chipembedzochi pa maganizo awo chipembedzo chachigoneka pachani pa maganizo awo waja'alu ndipo adaipanga alitibaa wal ma'thuri kutsatira alitibaa ndi kutsatira chani Qur'ani ndi as-sunna Qur'ani ndi kumutsatira Allah ndi kumutsatira mtumiki wake wal ma'thuri ndi zofotokoza kuchokera mgulu la maswahaba kuchokera mgulu la matabiina komanso ndi ophunzira awa matabiina anazipanga zimene zizizi kukutani tabaa lil ma'quli kuti zitsatire ubongo wawo ndiye chimene akutanthauza apa anthu amene amangopanga zinthu mu chisilamu malingana ndi mmene azionera amaitenga Qur'ani ndi chiphunzitso cha mtumiki kukhala kumbuyo kwawo iwo kumaitsogolera Qur'ani ndi chani ndi sunna zimene zili zolakwika eti chifukwa munthu sungaitenge Qur'ani ndiye sungamutenge mtumiki kapena kuti mwachidule amamutenga Allah pamodzi ndi mtumiki wake kuti awatsatire iwo mwachidule kwambiri amamuphunzitsa Allah pamodzi ndi mtumiki wake chisilamu ndiye alipo munthu amene angamphunzitse Allah chisilamu palibe alipo amene angamphunzitse mtumiki chisilamu palibe ndiye zimene amapanga anthu amene amatsatira chani amatsatira maganizo awo koma tikaona anthu amene atsatira sunna qalu amayankhula kuti al-aslu tsinde choyambirira kuchitidwa mu chipembedzo alitibaa chikale kutsatira kumutsatira Allah komanso ndi ndani ndi mtumiki wake kusonyeza kuti amamutenga Allah pamodzi ndi mtumiki wake kukhala patsogolo iwo ndi kumabwera mbuyo ndi kumamutsatira Allah ndi kumamutsatiranso mtumiki koma anthu ochita zinthu mu chipembedzo cha Allahchi malingana ndi mmene akufunira amamutenga Allah ndi mtumiki kwayika kumbuyo kuti aziwatsatira iwo zinthu zimene zili zolakwika kwambiri eti ndi zolakwika kwambiri ndikhoza kupereka chitsanzo fine ndimakonda kupereka chitsanzo
Allah subhanahu wa ta'ala adafotokoza momveka bwino ngani ya swala mu Qur'ani kunena kuti ngati anthu tikupita ku mzikiti wa innal masajida lillahi, nditudi mizikiti imeneyi ndi ya Mulungu, ndi ya mwini wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye mukalowa mu mzikitimo musapembedze wina aliyense koma ndani? Koma Allah yekha basi. Ndiye titenge kuti inu ndi ineyo Allah atuza zoti mizikitimo timpembedze yeyo yekha basi. Ndiye inu ndi ine tibwere muzikiti muja, ndiye mmene mujamo tipezeke zonena kuti tidzipembedzamo china chake chosema mmene muja. Titenge mwina mwachitsanzo ka Mulungu kathu kosema tikakaike muzikiti muja, ndiye tizikakaswalira kamene kaja. Pamene ponde kuti tikutsatira Allah kapena tikumpanga Allah kuti atitsatire ife. Tikumpanga Allah kuti atitsatire ife eti chabwino. Ndikhulupirira kuti palibe Msilamu amene angapange zimenezo. Tibwere chitsanzo china. Allah subhanahu wa ta'ala watiletsa ifeyo kudzera mulilime la mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam kupita kwa asing'anga. Watiletsa ifeyo Asilamu kupita kwa ndani? Kwa asing'anga. Mtumiki anena kuti man ata sahiran au kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad bari'a mimma unzila ala Muhammad. Aliyense amene wapita kwa mfiti, ababa anachula mfiti chifukwa pali anthu ena amene amadziwika ndi zamatsenga ndi afiti, amene anthu amapita kwa iwo ndikumakapempha so ufiti kuti ampatse wina mavuto eti kapena kwa asing'anga amene ali odziwa zamaula kumene kuja ndikukaombedza kuti mudziwe amene wapangitsa kuti mugwere muvuto limenelo, kapena kupita kwa munthu amene akutchuka kuti ndi odziwa zakutsogolo kumene kuja ndikupitako kuti akakuuzeni zimene zitakuchitikireni kutsogoloko. Ndiye Allah akunena kuti kwa aliyense amene atapite kwa anthu ngati awawa, amene yoyo ndikukakhulupirira chilichonse atakauzidwe kumeneko, munthu amene yoyo wakanira mu zimene Allah adamuvumbulutsira Muhammad. Soneza kuti munthu amene yeso sindani? Sinsilamu. Ndiye Asilamu ena adzipita kumeneko. Asilamu amene wali pa chilungamo ndikumanena kuti kumeneko kwa amathandiza ndithu abusa amene akakupempherera mavuto ako amatha. Munthu amene ali pa chilungamo akumutsutsa Allah komanso akumutsutsa ndani? Mtumiki wake. Ndiye muona kuti mu nthawi yathu ino Asilamu ali mu Chisilamu koma sali mu Chisilamu. Tilimo zedi. Asilamu ambiri akumadziona ngati ali mu Chisilamu koma sali mu Chisilamu chifukwa ntchito zawozo ndi zimene zikuatulutsa mu chipembedzo cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye pakufunika kuti munthu achenjere. Ndiye zonsezi azidziwa bwanji munthu aphunzire chani? Za chikhulupiriro zija. Chifukwa akaphunzira za chikhulupiriro adziwa zinthu zimene zimaononga Chisilamu cha munthu, adziwa zinthu zimene zimaononga imani ya munthu, choncho azipewa zonsezo ndikumagwira ntchito kwa kupewa zinthu ngati zimenezo. Ngati mmene munthu amadziwira zinthu zochotsa chani? Zochotsa tahara. Ngati mmene munthu amadziwira zinthu zochotsa udhu. Ngati mmene munthu amadziwira zinthu zoononga swala. Koma muona kuti Asilamu ambiri sakhala ndi chidi kuphunzira zinthu zoononga chani? Chisilamu chawo. Ndiye timafuna kuyambira kumeneko kuti kodi zimene zimaononga Chisilamu cha munthu ndi ziti. Chifukwa ngati munthu sazidziwa zimenezozo, ndiye kuti adzakhala Msilamu dzina chabe koma pamaso pa Allah sakapeza chani? Kena kalikonse. Ndiye kumeneko ndikuluza kumene kuli kwakukulu kwambiri pa tsiku la chiweruzo. Tilimozi eti? Ndiye anthu amene amatsatira maganizo awo amafuna kumphunzitsa Allah chipembedzochi. Koma anthu amene akutsatira Allah pamodzi ndi mtumiki wake ndi amene amakhala pambuyo ndi kumangomvera zimene Allah komanso mtumiki wake anena, iwo ndikumangotani? Ndikumangochita. Ndiye akupitiriza Abu Mudhaffar kunena kuti walau kana asasu dini ala al-ma'qul, chipembedzo ichichi chikanakhala kuti chamangidwa kudzera mu maganizo a munthu, lastaghna al-khalqu 'anil wahy wa 'anil anbiya'i salawatullahi alayhim. Zikanakhala zopanda pake kapena kuti zopanda ntchito kuti Allah atumize uthenga wahyi, abweretse Qur'ani kapena chivumbulutso. Kwa Qur'ani ndi chivumbulutso, sunnaso ndi chani? Ndi chivumbulutso.
komanso zikanakhala zopanda pake kuti atumize aneneri nanga aneneri ntchito yake ndicha ngati aliyense akanakhala kuti akungopanga zimene akufuna ntchito ya atumiki ikanakhala cha palibe ngati panopa ntchito ya ine ikanakhala cha palibe aliyense akanapanga chisilamu chimene akuti anakufuna panga koma ineyo ndikuwaphunzitsa anthu komanso ndikuchokera ku zimene ndikuphunzitsa ndikuchokera kwa mtumiki amene adaphunzitsa kusonyeza kuti pali cheni ndithu chimene chikuyenda ndiye mtumiki akanakhala opanda ntchito zikanakhala kuti aliyense mu chisilamu akungopanga mmene watani wafunira ndipo zikanakhala choncho ndiye kuti wala batala ma'ana al-amri wan-nahi zikanakhala kuti kulibe za chiletso kuti zimusapange kukanakhalanso kulibe zoti zimupanga aliyense akanangoona kuti izi kwa ine ndi za halali izo za haramu aliyense akanapanga choncho ndiye kuti chimene ni mwachiona cha halali kwa ine ndikanachiona kuti nchachani ncha haramu komanso ine chimene ndachipanga kuti ndi chachani ndi cha halali mwina inu mukanachiona kuti ncha haramu ndiye bwezi kulibenso chiwerewere nanga siyena bwezi akupanga chiwerewere kumati ndi halali kwa iwo mowa uchabwezi usali haramunso iya miseche ichabwezi ili halali koma chisilamu ndi kutsatira zimene Allah komanso ni mtumiki wake atitani atiphunzitsa ndiye mtumikiyo poyamba kuphunzitsa adaphunzitsa nkhani ya chikhulupiriro komanso Allah poyamba kumuphunzitsa mtumiki wake adamuphunzitsa nkhani yokudzanso chani chikhulupiriro suratul fatiha imene imayambirira mu Qur'ani mpaka na kufikira surati Nasi imene iliyomalizira ija masura onsewa amene ali pakati pa masura awawa onse mmene muli gawo lokudza chikhulupiriro mmene mu gawo lokudza chikhulupiriro lilimo tiye tibwere suratul Fatiha alhamdulillahi rabbil alamin kutamandidwa ndi kwa Allah mbuye wazolengedwa zonse kani imene ndiyacha ndichikhulupiriro chifalipo yena amene amamutamanda Yesu alipo yena amene amatamanda agogo awo alipo yena amene amatamanda dzuwa kumene ati ndi imene linatelenga koma munthu amene akudziwa kunena kuti Allah ndiye namalenga ndi amene angayankhule mawu amenewo kusenza suratul Fatiha ijayo ndi chikhulupiriro chimene chicha Allah amene tikumunena nayo ndi Ar-Rahman Ar-Rahim Malik Yawmiddin pakubweraso gawo lina la chikhulupiriro penepo gawo loyamba lili kufotokoza za Allah gawo lachiwiri lili kufotokoza al-imanu bi yawmil qiyamah chikhulupiriro mu tsiku la chiweruzo chifukwa Allah ayo ndiye ndi mfumu ya tsiku la malipiro adini ndi malipiro tikachoka menepo iyyaka na'budu inunoka Allah timakupembedzani wa iyyaka nasta'in komanso ndinu amene timakupembani chithandizo ndiye zipezeke zona ati munthu akuyankhula mawu amenewa koma akupita kwa sing'anga kukafuna kuchithandizo zikuyenda pene ndiye tufuna suratul Fatiha ija tikamayiyankhula ifeyo tizidziwa zimene tikutani tikuyankhula chifukwa anthu ambiri anangoloweza basi kukwema paswala Allahu akbar kumangoerenga alhamdulillah mpaka na wala dua osadziwa zoti akukamba muchani bora atani aswali basi bora aswali koma zimene zikuyankhula pamenepo zikuyankhulidwa pamenepo muona kuti akukachita zosemphanaso ndi chani ndi suratul Fatiha kumuona msilamu akuswali kasanu pa tsiku koma ali ndi shopu imene mkati mwakemo ali ni makoswe imene mwali ndi njoka akumatumiza kuijeni kumashopu anthu ena kuti zizikakawa alipo wasilamu amene wetu ambiri business akupanga koma akuyenda ndi zitumwa misikamu kumaka wa anthu koma msilamu kusonyeza kuti sakudziwa zimene amawerenga pachani paswala ndiye timafuna kuti tisanathamangire kuswalako tikonze kai pamene palipo yambirira apa tisanayambe kukhoma denga sitingakhome denga mmalere iyayi tikuyeneka tikhome denga titaika makoma komanso makoma watisanaike makoma watsamire slabu foundation yolimba imene ili chani ngani imene iyi ya chikhulupiriro tikuyendera limodzi eti chabwino ndiye pali mawu amene modzi mwa ophunzira amaswahaba amene akutipatsa chithunzithunzi cha mmene nthawi yathu ino ilili okay ndipo swahibi akamayankhula zinthu zakutsogolo samayankhula kupatulapo kuti zinthu zimenezozo wazimva kuchokera kwa ndani kwa mtumiki wa Allah
sallallahu alayhi wasallam. Ndiye izizi Abdullah ibn Mas'ud adaziyankula kuchokera muzimene anamva kwa mtumiki. Akwauza matabi'ina amene ali ophunzira awo kunena kuti kaifa antum mudzakhala bwanji inuyo idha labisatkum fitnatun, ikadza kufikirani inuyo fitna. Ndiye fitna apa imatanthauza zinthu ziwiri, imatanthauza kufuru kapena kuti kukanira, komanso imathanso kutanthauza bid'a. Okay, tikamati fitna mayesero amatanthauza zinthu ziwiri. Mqur'ani Allah anagwirisira ntchito liwu la fitna potanthauza kukanira. Al-fitnatu akbar min al-qatl. Fitna ndi chinthu chachikulu kwambiri kusiyana ndi chani? Ndi kupha. Ndiye chimene amatanthauza pamenepo Allah amatanthauza kuti anthu abweretse mayesero oti amukanire Allah subhanahu wa ta'ala ndi chinthu chachikulu kwambiri kusiyana ndi kuti inuyo anthu amenewo mutani mumenyane nawo muphane nawo. Koma kuti mulolere kuti afafanize chisilamu, zimenezo zikhala zazikulu kwambiri kusiyana ndi kuti inuyo anthu amenewo muape. Ndiye tikabwera mu kuyankhula ukuku, al-fitna ikuyimira bid'a. Ndiye tikamati bid'a ndi chinthu china chilichonse chimene chimaoneka ngati ndi sharia, chimene chimaoneka ngati ni malamulo a Chisilamu, koma chisali chani? Chisali malamulo a Chisilamu, chili chopekedwa. Amene afuna azisewera atumusiye. Amene musiya azitamanga basi, ndi nthawi yake. Ndiye muona kuti mayesero amene akunenedwa apa akutanthauza chani? Akutanthauza zinthu zobwera zachilendo mu Chisilamu. Tikumvana eti? Ndiye akunena kuti mudzakhala bwanji inuyo ikadzakufikirani nthawi imene anthu azidzachita zinthu zachilendo mu Chisilamu, mudzakhala bwanji? Ndipo ikadzafika nthawi imeneyo ndi nthawi yomwe yahrumu fiha al-kabiru, azidzakalambira mu mayesero, azidzakalambira mu zinthu zachilendozo anthu amene ali akuluakulu, azapezeka zoti akumerera imvi muti menemo. Wayarbu fiha as-saghir, ndipo ana azapezeka zoti akukulira menemo. Wayarbu fiha as-saghir, ana ngati awo azapezeka zoti akukulirabe mu chinthu chimenecho. Ndipo chimene chidzachitika wayatakhidhuha an-nasu sunnatan, anthu adzachitenga ngati kuti chimenecho ndi chani? Ndi sunna. Azachitenga kuti imeneyo ndi njira ya mtumiki, koma isali chani? Isali njira ya mtumiki. Fa idha ghuyirat, mukamadza waletsa inuyo kuti musachite izi, qalu, anthu azidzayankhula kunena kuti ghuyirati sunna. Taonani awa kutiletsa sunna, akutiletsa zimene mtumiki anaphunzitsa eti. Pamenepo kuti mumvetsetse ndiyankhulepo zitsanzo ziwiri zitatu. Mu Ramadhani azimayi timachezera eti? Timabwera kuno kuzachezera eti? Timachezera kanga kamodzi eti? Kamodzi pa 27 eti? Ndichoncho eti? Pa 27 eti? Tinabwera pa kuzachezera pa 27 kamodzi eti? Alright. Ndiye kuchezera kamodzi mu mwezi wa Ramadhani masiku 10 omalizira. Tikabwera mu nthawi ya mtumiki zimenezo sizidachitikepo. Mtumiki pamodzi ndi maswahaba ake amachezera masiku 10 onse omalizira. Masiku 10 a mwezi wa Ramadhani omalizira, kuyambira pa 21 mpaka na pa 30 kapena pa 29. Koma makhala kuti ni masiku 10 otani omalizira mwezi wa Ramadhani. Ndiye munthu wina atati abwere ndi kuwauza anthu kuti musamachezere pa 27 poka, koma mudzichezera masiku 10 omalizira, ndipo mudziusakasaka usiku wa al-qadri muma usiku osagawidwa ndi 2.
pa 21 pa 23 pa 25 pa 27 ndi pa 29 5 days imene so that 5 days muzikhala mukusakasaka usiku 5 days inalo mutamagona nkumangodzuka pang'ono koma mupange zimenezo kwa masiku 10 omalizirawa ndiye anthu azolowera zochezera pa 27 anthu awayesa ngati kuti chimene akuletsedwa cho ndi chinthu chabwino eti aona ngati kuti akuletsedwa chani sunna munthu ayimu pa mwimbali inu musamachezere pa 27 pokha munthu amene aona anthu amene amachezera pa 20 amaona ngati kuti akuletsa cha akuletsa ntchito yabwino tilimoze eti chifukwa chani chinthu chijacho chakhazikika pakati pa anthu akulu akalambira kupanga zimenezo komanso ife achinyamata afe tikukuliranso tili muti mmene momwe ndiye wina kuti aletse chinthu chija anthu ena akhoza kuona ngati akuwaletsa chinthu chachani cha chisilamu koma chimene chocho si cha mu chisilamu ya ndi chinthu chobwera cha chilendo chimene chikusemphana ndi zimene mtumikana tani anaphunzitsa chitsanzo chachiwiri chotiso mumve bwino lero lino manika amene amapangidwira mucho nika titenge mmene mtumiki ankapangira mtumiki amapita kwa wali tikati wali ndiye kuti ndi bambo amwana wa mkaziyu kapena ankulu wake ngati bambo wake palibe anamwalira kapena mchimwene wake wa mkaziyu wamkulu ngati ankulu wake palibe kapena ngati mkazi anakwatiwapo ndi ali ndi ana akulu kwa mwana wake wamuna wamkulu amene ndi amene amachedwa kuti wali kapena ngati ali abale yake amene ali akulu amene ali oyandikira akulu mmodzi mwa abale yake kuchokera kubera bambo wake ngati ali moyo wamkulu ndiye mwamuna amayeneka kupita kwa awaliwa ndikukafunsira banja kunena kuti lero ndimafuna mtsikana ine mutani ndimukwatire ndiye awaliya aje chimene amachita ndi chani amanena ati adikirani kaye ndikufufuzeni ndidziwe mbiri yanu ndikudziweni bwinobwino khalidwe lanu ndisangompereka mwanayu komanso ndikamufunsenso ndani mwanayu ngati inu angatani angasangalatsidwe nanu ndiye bambo amafufuza kaye mbiri ya mwamunayo bwinobwino akaona kuti mbiri yake ndiyo nyasa samalimbanaso ndikukamuza mwanayo ya amangomuzira tupopo nguyemba fona abambo ino ayi sindifunaso kuti mukwatire mwana wanga chifanda kumva mbiri zanu ndizotere ndiye ine mwana wanga koma akaona kuti agwirizana naye munthu uja mbiri zake afufuza bwino yamuza tabwirani komanso mwana wawo jama muza tanda kupezerani kanyamata kamene kakone kati nkakhalira bwino ndakafufuza bwino kakone kati mbiri zake nzabwino koma sindikakupangire ni chiganizo abwere nyamata ayo mumutani mumuone nokha ndiye munduza zochani zochita ndiye nyamata uja amabwera akabwera basi awaitana atsika nawo kuti nyamata uja nduya amene akufusira ni banja ija mmene ndamuona nikumafusa zina ndi zina pamene baja mufuse ine ndilipompa basi zimene atakhutitsidwa nazo za amayi okufusa makhutitsidwa ndamatchulanso mahali tsiku lomwelo kuchulanso chani mahali imatha kukhala ntchito imene mwamuna mukufuna kuti adzakuchitireni kapena ndalama kapena chinthu chimene angapereke ngati sali ndalama koza kumuuza chinthu china chilichonse ndiye mkazi uja akachula mahali mwina wachula yochepa bambo wake achamatona ndi ayi mahali isiyo kuyenerera iweyo chifukwa wachula yochepa imene ili yabwino malinga ndi imene yolili ndi yotere kapena akachula yochuluka bambo waso achamana ndi ayi wadulitsa kwa basi so akanena mahali imene ichayo mwamuna uja ngati wavomereza kuti akhoza kukwanitsa ngati ili ntchito kuti amukandilimire munda uko ngati ili ntchito akalima munda ngati angakakwanisa kalima munda basi akavomera kuti ayi ndikhoza kalima mundawo pamene kozatani zakwanira kapena ngati mukufuna kuti azikuphunzitsani chipembedzo palibe sovuto ngati ayi ndingofuna kuti azindiphunzitsa chipembedzo ndikufuna ndizadziwe zakuti ndikazangodziwa zimenezo zakhala kuti ine natani ndakwaniritsidwa ndipo mahali yake zakhala kuti iye wapereka ngati ili ndalama basi achula ndalama aine basi ningofuna 100 kwacha ngati ingakupindulire 100 kwacha ndiye zikatha zimenezo mukonze tsiku la chani la nikah zikatha zimenezo mukonze tsiku la chani la nikah ndiye pa tsiku la nikah chimene chidzachitike nichonena kuti shehe safunikira kati limozika shehe satani safunikira
koma palibe vuto ngati anthu musakudziwa ndondomeko yake bwinobwino kumuyitana shehe kuti akuongolereni. Koma ngati dongosolo mukulidziwa palibe so chifukwa chomuyitaniraso shehe. Khutuba amini papanika pamachitika khutubatul haja, khutuba alhaja. So khutuba imene iyi akonza kupanga mwini ukwatiyo mwamunayo komanso ndi abambo ake ankaziwo aliyesama yankulapo mawu pamene popo yomwe macheda kuti khutuba alhaja. Ndiye tingotengera kuti anthu simukudziwa khutuba alhaja chifukwa yonena limina simunapuzire mwamwita na shehe apanga khutuba alhaja, bambo avomereza kuti ndampereka mwanayo pamene mwamuna wafunsira banja osewa ndikuvomerezana. Akangotero pamene paja mahalija kaya iperekedwa pompo kaya siperekedwa pompo palibe vuto, chifukwa mahali imatha kudzaperekedwa banja lili chani lili nkati. Zikatha pamenepo nyumba momwemo kapena pamalo pamene mwakhalapo pamenepo pakonzedwe kachakudya okonza yakhale mwamunayo aitane anthu amene abwera pamenepo kuti abwera adye, kapena akaitane anthu mmudzimo ngati kunali anthu ochepa kunikako, chifukwa nika kumayeneka kukhale mboni ziwiri ndi waliyo basi. Ndiye ngati kwangobwera mboni ziwiri ndi wali koza kupanga dongosolo ija ndikukawaitana anthu aja. Koma pa sunna madyerero pambuyo panika amachitidwa tsiku lotsatira osati tsiku lomwelo. Tamvana eti malingana ndi chiphunzitso cha mtumiki madyerero apanika achitidwe tsiku lotani lotsatira. Komabe palibe vuto kuchita tsiku lomwelo ngati pali zifukwa zoyenerera. Komabe palibe vuto lokuchita koma munthu sapeza malipiro a sunna yopanga chani mochedwetsa. Ndiyebe tingotengera kuti anthu abwera kudzadya pamenepo pasakhale kufupa, kuvina, kuzungulira uko, kumazungulira uko ati mukumwaza ndalama, kapena kupita ku banki nukasindisa 20,000 nkukakhala ma 20 kwachaokaoka. Cholinga chake ati muzikapanga chonchi. Ngona lichero anthu mphungululu. Komanso azimayi inuyo musasakanikirane ndi amunawo. Inu mukakhale kwanokha ndi mtsikanayo muzikacheza. Amuna tikakhalenso kwatokha ndi nyamatayo tizikacheza. Ikatha programu imeneyi akaza zipita ifeso azibambo tizitani tizipita. Ndiye titenge kuti zimene zizi ndi zimene mtumikana atiphunzitsa. Ndiye tuone mmene lero lino zikumachitikira. Lero zikumachitika choncho chifukwa cha anthu anakhazikitsa eti anatenga ngati kuti mmene tikupangira muja ndi sunna. Tikubera ku mzikiti ndikupangitsa kenako ndikumapita ku holo. Kutera kwa anthu akumona ngati kuti nikani mmene kuendera ikuyeneka kuyenda choncho. Tibwere ku mzikiti, tikamaliza ku mzikiti tipite kuti ku holo. Pamene mtumiki sada kambepoza ku holo nikai chitikire malo ena ali wonse. Tisakhazikitse malo special ngati ku mzikiti kuti ku mzikiti kokha ndikochitikira nika. Zimenezo zolakwika. Zikhala bid'a. Fati mtumiki sana khazikitse kuti ku mzikiti ndikumene kuzipangikira nika. Koma munthu akozopangisa kunyumba kwawo kaya kupita onse kukakhala mwina malo ena ake ndikukapangira mwambo umenewo azimayiso apita kwina, chifukwa anthu chimene amalakwitsa nchonera kuti amatenga ukwati umene akhristu amapanga ndikubweretsa mu chisilamu. Ndiye zitsanzo ndi zambiri, ine ndingopereka zitsanzo zimene zili zoonekera zeti. Ndiye munthu wina abwere ndikuletsa kuti akuluakulu nikasi mmene tikupangiramo anthu amunena kuti cha mukutiletsa sunna atweti chifukwa zinthu ziya zakhazikika. Ndiye tikuyeneka kuzindikira kunena kuti chani nthawi inoyi ndi nthawi imene mtumiki adayinena kunena kuti anthu azaitenga bid'a kapena kuti zinthu zachilendo azazitenga ngati kuti ndizokhazikika mu chisilamu koma zisali za munjani za mu chisilamu. Ndiye anthu anafunsa kuti ya aba Abdurrahman, inu bambo wake Abdurrahman amina ali ibn Mas'ud, wa mata dhalik, ndiliti limenero zizachitika liti zimene zizi. Ndiye anapereka chitunzi cha nthawi imene idzakalire. Ananena kuti idha kathurat qurra'ukum, akadzachuluka mwa inuyo anthu owerenga Qur'ani.
mukadzapeza anthu nthawi imene akuwerenga kwambiri Qur'ani kuiloweza kwambiri Qur'ani muzazindikire kuti nthawi ya chisokonezo cha nditi ndi anthu angati amene akuloweza Qur'ani mu nthawi yathu ambiri kolo lingalili lonse likufuna kuti mwana wake aloweze Qur'ani ndipo akamati mwana wanga waphunzira makola kumanyadira mwana akamumva akuwerenga chani Qur'ani nthawi ya nditi ndakupitirizaso ndi waqallat fuqahaukum komanso akadzachepa anthu ozindikira bwino chipembedzo mwa inuyo kusonyeza kuti pali kusiyana pakati pa munthu ongoloweza Qur'ani ndi munthu odziwa cha chipembedzo munthu odziwa chisilamu ndi munthu oloweza Qur'ani ndi anthu awiri osiyana chifukwa munthu oloweza Qur'ani si munthu odziwa chisilamu wangoloweza Qur'ani basi koma munthu amene ali wophunzira bwino chisilamu akudziwa zimene Qur'ani yo ikufotokoza kunja ndi mkati momwe ziletso zimene zili mmenemo maaya amene adabwera kena akunkusiya kugwira ntchito ndi maaya amene anabwera ndipo akugwira ntchito mpaka napano akuwadziwa ndiye munthu amene enda amene amachidwa kuti otani wophunzira koma aliyense omangosomayo ndi amene akupezeka zoti lero lino akutengedwa nkuyikidwa patsogolo anthu kumamuloza kuti ndi ndani ndi shehe azititsogolera so akadzachuluka anthu amene wawa muzayembekezere kuti zimene zizatani zizachitika komanso akadzachepa anthu odziwa chipembedzo mwa inu komanso wakathurat umaraukum akadzachuluka mwa inu anthu ofuna udindo ndi angati amene tamva anthu akukhabana chifukwa chofuna akukhala chairman wa panzikiti ena ndithu mpaka na lero lino akuti ndi shehe koma akufuna kupanga nawo za ndale mpaka na kumapanga chipani cholenga choti akhale pa udindo zikuchitika pano pa zimenezo ndipo aliyense akufuna kuti atsogolere basi anthu azimutsatira ndiye mukazaona kuti zimene zikuchitika muzangozindikira kuti nthawi ija amene nantumikicha nditi ndi ino komanso waqallat umanaukum akadzachepa anthu amene ali achilungamo osunga amana lero lino munthu kumuza kuti akulu izi ndikukuzani izi ndi chinsisi ichi kuti ukazimva zili kwina akaziulula zimene zicha akakakhala limodzi koma ndipo amayi amene aja koma awuza kuti musakauze ena bwanji mmene lero lina akazi amata amaululira zisisi za makomo mwawo za kuchipinda kwa amunawo akakhala ina amuna angawa mwamutuma kuti zambirimbiri kumangolula za nyumba ndakazanga ambiri opanda soma break kumwe mango yankhula ndi kwa anthu omwe sakutani sakuadziwaso chifukwa cha kukwiya kwawo basi zinthu za nyumba akuzitani zakuchipinda ndi amana zinthu zakuchipinda ndi chani ndi amana simukeneka mumuze munthu wina aliyense olomutanyasidwa cha mtundu wanji zimene zikuchitika kuchipinda zimenezozo pezani munthu wina wake woti wozindikira mungomufotokozera pang'ono ndicho linga choti akutani akuongoleleni koma musakauze munthu wina aliyense zinthu zakuchipinda ngati ufuna kuti ngati zavuta kuchipindako pali mavuto ena ache pezani munthu wina wake amene ali wozindikira amene ali sodalirika oti mukamuuza akukonzani ndipo sakauza anthu ena pali hadithi yomwe Umar ibn al-Khattab radiyallahu an anabwera kwa mtumiki ndipo anayankhulapo zimene adachita ndi mkazi wake kuchipinda koma anabwera kuti adzamve chani malangizo sikuti amaulula zinsinsi ya amafuna kumva chani malangizo ndiye mtumiki anamulangiza kusonyeza kuti ngati munthu akufuna kuti anene zina ndi zina zakuchipinda anene ngati pali mavuto amene afuna kuti athandizidwe koma asangoyankhula kwa aliyense ya asangoyankhula kwa aliyense chifukwa lipo lero lina azimayi nyumba mwina agona ndi njala ndi pangobwera alendo kuli pano pakombano alendo to awati kwanena apawa ndochokera ku ijenuko ku population house census yacho abwera kuti apa kombano makhala bwanji kuulula chilichonse kuti kumene wabwera pano angochoka siti nadie pano azimuna amene andandoyipa kwa basi zambiri mpaka na olemba kumatia izi sinafunse izi simukunduzazi sizimene ndikufuna ine ndiye muona kuti azimayi
ndamenenso amakhala patsogolo kuphwanya amana. Koma sazimayi okha olevina amuna ena mukagwirizana nawo china chake angoti inshallah ndipanga osapanga nthawi nkumangotani ndikumangopita. So muzaona kuti anthu amene adzachulukira mu nthawi imeneyo. Ndiye mukadzangoona kuchuluka kwa anthu ngati amene wawa muzangozowa zoti nthawi ija ndi ino. Komanso pa mapeto pake waltumisati dunya bi'amali al-akhirah, lidzawatangwanitsa dziko lapansi kuti anthu asagwire zakuti zakumoyo umene ulinkudza. Zakumoyo umene ulinkudza azapezeka zoti akuzitani akuziwala sakuzilabadira. Ndiye zonsezi zikubwera chifukwa cha kulakika kwa chani kwa maphunziro athu. Tikuyamba ndikuphunzira Qur'ani, tikuyamba ndikuphunzira kaida, tikuyamba ndikuphunzira za fiqh kwambiri kusiyana ndi nkhani ya chikhulupiriro. Choncho ineyo ndinakondwa ndithu kuti tiyambire kumayambiriro kuchikhulupiriroko chifukwa kumeneko ndi kumene kwagona Chisilamu. Ndi foundation litu. Maonet ende tiyambire ndi foundation ndicholenga choti inshallah ndikupita kwa nthawi pang'ono tidzikwera kutsogoloko. Komanso musadandaulenso kuti pali zina mwina mumatha kutheka kuti muli ndi nkhawa za mafunso ena ake. Ine ndimapereka mpata kuti tikamaliza lesoniyo munthu afunse, chifukwa pali hadithi yochokera kwa Jabir ibn Abdullah yomwe adayankhula kunena kuti ifeyo tidatuluka ulendo wina wake ndipo tili mkatikati mwa ulendomo mmodzi mwa ifeyo mzathu udamugwera mwala mmutu mwake. Kana agendedwa koma ndithu pali hadithi ina ikufotokoza kuti anavulala ku nkhondo. Hadithi ina imangonena kuti tidali pa ulendo. Ndiye chachidule chake nchonena kuti munthu amene anagendedwa mutu ndi mwala. Ndipo mwala umenewu unasiya bala lalikulu kwambiri matuka magazi. Kenako mutu uja kuundana chonchi kunena kuti unalimba chifukwa chanena kuti pabala paja panadzaza chani magazi. Ndiye munthu ameneyu usiku atagona anadzilotera. Ndiye apa tiphunziraponso zinthu ziwiri. Kudzilotera kuli pawiri. Pali kudzilotera kumene timakutcha kuti konyowa, ndiye pali kudzilotera kumene kumakhala kouma. Kudzilotera konyowa ndi kumene munthu amanyowetsa zogonera zake kapena zimene wavala zovala. Ndiye kuti pamenepo wachita ihtiramu iyotani yonyowa. Ndiye pali kudzilotera kwina kumene munthu amangoti wagona ndi kudzilotera koma osanyowetsa kapena kuti osatulutsa madzi ena aliwonse. Imene machita kuti ihtiramu yotani youma. Ndiye Salama kuna abwera hadithi ya Salama kuna abwera Sulaim. Sulaim anali mai yake Anas ibn Malik. Ndiye anadza mfunsa mtumiki kuti ya Rasulullah, mkazi usiku atati wagona ndipo waona zimene mamuna amaona, kenako iye ujayo ndikutani ndikudzilotera, kodi kusamba kulikoka kamizidwa pa iyeyu? Mtumiki anena kuti naam idha ra'aita alma, inde koma ngati iyeyo mkazi waona chani waona madzi, senza kuti ngati wanyowetsa pogonera pake kapena kabudula wake amene wavala wankati. Ndiye mwamuna ameneyu adanyowa anadzilotera ndipo ananyowetsa chani kabudula wake, kusonyeza kuti akanakhala kuti wadzilotera koma sananyowetse kabudula wake sakananeka kusamba. Chifukwa ngati wadzilotera munthu koma sananyowetse pogona kapena chovala chake, amene sakuyeneka kusamba munjira ine iliyonse. Olo muli mu Ramadhani ngati wapezeka zonena kuti wagona ndiye amadzilotera kenako wadzuka koma sananyowetse pogona pakepo kapena chovala chakecho, amene yonso asasambe angopitiriza chani angopitiriza somo yake ikakwana nthawi ya swala angopanga udhu. Koma ngati wanyowetsa pamalo pamene iye anagonapo kapena chovala chake, ndiye kuti somo yake ilipo koma asamba. Akangosamba basi ndikutani ndikuyamba kupitiriza mapemphero a swala. Ndiye mwamuna amene yuyu anadzilotera kudzilotera konyowa. Ndiye
fasaala ashaba ana wafunsa anzake kunena kuti kodi pa ineyo pali chilolezo choti ndikhoza kusamba munamvapo chani zokhudza munthu amene wadzilotera kodi ndikadzilotera chonchi pali chilolezo choti ndikhoza kusamba kapena pali chiletso chosambacho kapena pali chilolezo china chilichonse choti ndikhoza kupanga tayammum ndiye funso limene lidafunsidwa ndilonena kuti kodi ineyo mmene ndililimu ndikhoza kuchita tayammum ndiye tayammum ndi pamene munthu amapeza dothi chifukwa kuti kulibe madzi kapena ali ndi vuto limene akagunda madzi limpatse vutonso lalikulu kwambiri munthu akudwalika ndipo akumva kuzizira koopsa ndipo akuopa kuti akagunda madzi ozizira ndikuti adwalika ndeta amene asasambe madzi ozizirawo asambe madzi otentha ngati palibe mizi yosamba madzi otentha ndikuti pamene apange chani tayammum ndi tayammum umaunjika dothi loyera labwino ndikumenya kawiri ndikumenya kamodzi ena amati kawiri koma umangomenya dothi chapwa kupanga chonchi ndikupanga kunkhope kenako uku ndi uku basi tayammum ndiye munthu anena kuti kodi ndipange tayammum anzake achanamuza kuti ayi iweyo suli wololedwa kuchita chani tayammum ndiye munthu uja anasamba thira madzi mutu mwake chotsa magazi aja amene anaundana aja ndiye zinapezeka zonena kuti madzi ena analowa mutu ndiye amene apanga zimenezo munthu uja anapezeka zoti wamwalira ndiye nkhani imeneyi atabwerera ku ulendo wawo idakampeza mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam ndiye mtumiki anayankhula mawu kunena kuti anthu amene watu amupha nzawoyo choncho Allahnso awape kapena kuti anthu amene wamuononga nzawoyu choncho Allah awawonongeso kodini awala yasalu idha lam ya'lamu kodi simayenera kufunsa pa nthawi imene simukudziwa amvesesa koma nzathuyu amene anamwalirayo anafunsa atete anafunsa koma mtumiki chimene amatanthauza amene akuona kuti kodi inu simungafunse pamene musakudziwa kufunsa apa suala ulama kuwafunsa anthu amene ali otani ozindikira osati wina aliyense ndiye chimene chimachitika pakati pa anthu timapezeka zonati tikufunsana tokha ndiye timapatsana mayankho olakwika ndiye timakachita zimene atiuza anzathu zolakwika zija choncho timasokoneza zinthu ndiye ukapezeka mwayi oti pali munthu wina wake ozindikira musamazengereze kumfunsa pachimene inu mukuona kuti mumasokonekera yankho lake chifukwa chani chisilamu ndikufunsana ndikuyankhana ndiye ndidzipereka kagawo kumapeto kwa maphunziro kuzikhala kagawo kuti mudzifunsa malesoni tikamaliza mudzifunsa ndizipereka mafunso kuti funsani pakuti basi tikafunsana penepo sitiziyankhana amene sitizifunsana mafunso ochuluka chifukwa zikachulukanso sizimajeka zingofunsa apo basi pang'ono uku nthawi ikupita ndiye kuti tizikhalanso tikudziwa kuchokera m'mafunso aja zinthu zina kuti kuphunziranso zachani zachikhulupiriro ndiye ine ndikamaliza chonchi nimapempha bwalo kuti ngati muli ndi mafunso muzitani mudzifunsa